Eurasian Eagle Owl, Bubo-bubo, adalah salah satu burung hantu terbesar di dunia. Burung ini dikenal dengan penampilannya yang mencolok, suara yang khas, dan kemampuan berburu yang mengagumkan. Ukurannya sangat besar, dengan rentang sayap yang bisa mencapai 2 meter. Bulu berwarna coklat keabu-abuan dengan corak gelap. Mata berwarna oranye cerah yang mencolok. Ciri khasnya memiliki telinga, ear tuft, yang menonjol dan paruh yang kuat. Memiliki suara panggilan yang khas dan dapat terdengar dari jarak jauh. Suara jantan biasanya lebih dalam dibandingkan betina. Dapat hidup hingga 20 tahun di alam liar.